Shalom. Tuni Sia Paupi thugen ding kipumkhat bel pumkhat suahna sungah thupha ci hi na, kei deuh deuh na. Kipumkhat suahna sungah thupha hi na kici phot, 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 phot le. Kal khat sung ni vei bang mopawi ka sim taktak teh ka thulu ling pen kei le kei buai mahmah hi. A ding na mah khat vei mopawi sim, zani zong, hiau le kong ah sanggam liante, sanggam no kimte mopawi ka sim hun ni taktak ka sim teh ka thulu zong kei le kei buai hi na. Kipumkhatna sung hiam, pumkhatna sung hiam ci zong kikhial nuam pha mahmah hi. Hi hi na. Pasian i thupha February kha kha vei dong Pasian dong hunpi a, a hun sungah hun nuam mahmah, Kawlgam a ding zong ni thupi mahmah, Zomite ding zong ni thupi mahmah, khangnote ding zong ni thupi mahmah teng i nawk toto hi. Tuhun khawng hun paizia lungngaih ciangin ah, tukum i thubulphuh pen thupha ngah nuntakna ci hi. I thubul paizia teng ka lungngaih ciang, Kawlgam i nuntak zia ci ka lungngaih ciang, tuni kipumkhatna sungah thupha ci kong kaihkhawm nading, i kikum nading a hang li ngaihsun ing. Khatna ah, mi kim in thupha kilunggulh mahmah hi. Thupha omna lamlam kizuan, kiteuh, kitai in ah. Nidang in ah, Phakan lam, Khanti lam ci, suang omna mun, Mogok lam ci kipai. Ciang lima kipai. Hau ling kisa, si phot zawzen. Tuhun ah, tua dan lam hi nawn lo, gamdang lam kizuan leuleu. Thupha a om omna mun ah kitai. Kawlpi lam bang, Tahan lam khawng pai le hang, innte hoih thei mahmah. Tedim lam khawng zong innte na sia thei lua. Inn sim in sim in le hang, leiset pan na kah toto in ah pai le hang, inn sim ah inn thulu tek kibuak. Pawlkhat innte pen, innte nai khat Peniel, ciang Bethel, Pasian tawh Jacob a kimuhna cih khawng, tua ciangin ah Eden cih khawng, thupha sanna vive, lawhcinna vive inn minte kipia in ah, Golgotha cih inn khawng om se lo hi. Gethsemane cih inn min khawng om se lo mate. Lawhcinna vive inn min a kipan kigual deuh, kigual deuh lo a. Pawlpite in zong, sia le upate in zong pawlpi mite thupha san ding hong deihsak ahih manin, tukum ah in zong thupha ngah nuntakna cih thubulphuh in a kalsuan a lungna hi a. A nihna ah i khuahun paizia pen nuntak hong hamsa mahmah ta hi. Nidang in ah innkuan khat ah khat in na a sep leh innkuan bup in hong ta thei hi. Tuhun ah innkuan bup in na i sep ciang innkuan khat pen kinungta liailiai hi. Ahi mah na. Nidang in khat in na sem a innkuan bup kinungta hi. Tun leuleu kilehbulh in ah innkuan bup in i sep ciang, i sep ngaingai ciang ah kinungta liailiai pan hi. I khuahun kilaih mahmah hi. Nek le dawn a kham zaw deuh pen kuate hiam cih leh a tui in a dawn zaw deuhte hi. A vui in a dik zaw deuhte kham zaw deuh hi. A lote kikham nel nawn lo hi. Tua leh tua bang khuahun sungah thupha i ngah dan bang ci ni hiam? Thupha ngah nuntakna i cih bang ci bang na nungta leh thupha i ngah tam. A thumna ah individualistic lifestyle ci a, mimal taktak nuntakna pen hong kul mahmah a. Innkuan sung khat nangawn i nasep kitheihpih nawn se lo. I khasum ngah zah zong kidong ngam nawn lo. I theihpih ngam nawn lo. I lawm i gual kua teng tawh kikhawl in a bangci kizui cih zong kidot luat, kigen theih luat cih zong om nawn khol lo. Zingvai nitak vai hawm khawm, gel khawm liailiai cih tam nawn lo. Ei a tek hi ta, ei a tek. A diakdiak ah tuhun bangah i sanggamte, innkuanpihte tu laitak bang hi uh hiam cih i theih loh leh amau dong lo zaw dingin ah Facebook ah en ding i sem. A lei sai tuni sun khat beh sanggampa tua lam a pai hi, sanggamnu tua lam pai hi. A ka tapa bel tua tawh kimu hi. Innkuan sungah kimu kikum cih om nawn lo in ah, ei a tek hi a Facebook ah online ah kileh zon kei maw. Aw, aman tua laitak feeling, feeling, mate. Tafang feeling khawng na khan sai lo maw, a tua laitak a lungdam kei, tua laitak a lung a kikei, mate, ka tapa, ka tanu. An kuang ah um khawm a kidot cih uh hi nawn lo, online ah kileh zon kei. thumna, a lina le a tawpna ah i Kawlgam khuahun le Zomite khuahun nuanzia lungngai leng. Kei deih bang hi le bel February 14 ni, thitumya nei pen hong pai masa hen la, February 12 ni hi hen la, tak hi ciang tua ni a kilen langlang teng a kizi hi liau teng, Pu Bawi te pawl dan maw. Te pawl pawl pen February 14 ni ciang Pyidaungsu nei ciang innkuan khat a buang phei. Tak hi ciang a February 20 ni ci ding in a Zomi Nam Ni a lut tohpih ding. Pyidaungsu nei ci Kawlgam ah Pyidaungsu nei a hiang Pyidaungsu taktak zo nawn mel lo hi. I Kawlgam lungngai ngai le hang thau tawi, nam le hiam a tawi kitam mahmah ta hi. Kikhang semsem hi. Tua lakah nuntak zia hi bang ci nuntak hi hiam? A langkhat ah February 20 ni Zomi Nam Ni hi cih simin Pu Lam Lam tu kum nga ki sung tengah lungsim nopmawh ni khong hong suak thei zaw hi. Kitot kisel a tam ni hong suak thei hi. Tua hi leh identity crisis Zomite in uak hang a, Zomipa mah in zong gen den a, Kawlgam in zong kipumkhatna crisis i tuah laitakin Late dawng 133 in i nuntak khasak zia ding hong bang ci hiam cih tawmcik sung minute 30 sung na dawng ding cih ding. Tang khatna ah Late la phuakpa in bang ci hiam cih leh, en un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam ci. A tutkhop uh ciangin. Tutkhop cih pen a thubaih mahmah tawh kibang hi. Ahi ziau tawh kibang hi. Ahi hang i lungsim ngaihsutna a kibat lohpihte tawh, a kibatpih lohte tawh tutkhop in pen hamsa mahmah hi. Meh limlim i nek cih pen, an kam lim cih pen, bang ne cih sangin kua tawh ne cih hong thupi zaw hi. I tutpihte in thu hong sai hi. A diakdiak in ah thunget khawng ciang zong, lasak khawng ciang zong, i lungsim mah hong kihual leh i lasak zong hong luang khawm hi. I thunget, a hun bal khangnote in innkuan thunget cih hong kik a sinsin dan hi. Bang hang hiam cih leh innkuan thunget ciang vek a kingen khawh ngeingai in ah, a kingen ngeingai in ah. Tate in thunget khit teh pate in thunget sermon hong thuah hi. Ka tapa thu mang lo ahih man, ka tanu thu mang lo ahih man in ah ci ngeingai. Thunget sunsuan thugen nopte, hilh nopte, gen ko thunget kawm a thu hilh maw. Thunget sermon. Tutkhop ding pen tua bang a kithuah ciangin a kikihta veve hi. Lai Siangtho sungin leng zong sanggamte tutkhop ding cih pen a thubaih na hi lo a, hamsa mahmah mi khat na hi. Gentehna in ah Kain le Abel unau sanggam laipui zong hi uh a, ahi hang tukhawm zo lo hi. Biakpiakna pia khawm thei lo hi. Joseph le a sanggamte kikalah kilangneihna hong khang hi, hong om hi. Miriam le Aaron langkhat ah Moses kilangneihna hong om zel hi. Lungsim kitukauhna hong om zel hi. Lai Siangtho Thak sungah, nungzuite sungah kua a lian pen hiam cih thu kitukna, mun kitukna tawh hong huai hi. Missionary Paul le Barnabas mah zong John Mark mission paina ah tonpih ding maw, tonpih nawn lo ding maw cih kam kinialna hangin hong kitelkhia. I gen nopna ah nasep khop theih, pumkhat suahna cih pen, tutkhop cih pen a baihpak na hi lo ahihna. Lai Siangtho limlim ah zong issue khat, piahtana khat in a ngaihsut ahihna, a kimu tawntung ahihna i gen nopna hi a. Tua i Late la phuakpa 133 in ah a lungsim ah a bawl pen bang hiam cih leh, saklam le khanglam gam, Judah, Israel le Judah gam, gam nih a kikhen khin a te, a gam uh patui a ni tha zong kibang nawn lo, saklam, khanglam, a kumpi zong kibang nawn lo, nainai ni zong kibang nawn lo. Tua kibang nawn lo a kikhen khinsa unau sanggamte Pasian mai-ah biakpiak ding hong tukhawm ta hi. Bangzah khen et lawm hiam ci-in ah man tua teng lungngai in ah a phuak lai hi. A nung khempeuh lungngai hi, aw unau tutkhop ding bangzah ta hamsa hiam. Tun zong i gam gam nih kikhen hi, tua a hi thei nawn mahmah lo pen Pa mai-ah hong tukhawm ta hi, bangzah takin ah et lawm ahi hiam ci-in lai hong phuak a. Tu Tua leh tua bangin ah um khat in a tut khop theih nading a hang bang hang hiam cih ngaihte nam nih a om hi. Khatna ah Abraham, Isaac suante kha upa khat, phung khat pan piang ahi a, sisan hangin ah a tukhawm thei ahi uh hi. Sisan zong hi. Mangte in ah blood is thicker than water ci hi. Tui sangin ah sisan pen ci zaw hi. A nihna a tutkhop theihna uh a hang pen thukham a het thuciam khat ah a kihel khawmte, Pasian khat a bia khawmte ahih man un a tukhawm khawm diam thei uh ahi hi. Kammal dangin gen ni ci leng ah itna in a gawmkhop uh ahi. Sisan in a gawmkhop zawh mah lohna ah Pasian a biakpiakna in a gawm zo hi a, Mang ah love is thicker than blood. Water, blood is thicker than water. Tui sangin ah sisan ci zaw hi. Ahi hang sisan sangin zong itna in ci zaw hi ci na gen a. Tua manin ah la phuakpa in ah en un sanggamte, pumkhat suakin a tutkhop uh ciang bangzah in et nuam ahi hiam? Hoih et nuam ahi hiam? Kibang lo tampi tak om hi. Kitelkhialhna tampi tak om hi. Ahi hang a tutkhop uh ciang bangzah takin et nuam ahi hiam ci a gen mah hi. Tua banga kibang lo pipi a tutkhop uh teh thupha in na na nungzui hi. Aman nam nih in na na gen a, tang nihna sungah tua banga tutkhopna pen ci a puanmuang tungah Aaron khamulkai sukzui in a lutang tung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi ci. Sathau manpha tawh kibang hi ci. Aaron sathau nilhna a lu panin ah a khamul ah, tua panin ah a pumpi bup ah a taksuk sathau manpha tawh kibang. Nidangin ah khangno sungah kihel zel, Mengkalung pan ah U Niang ci om a, amah pen siam, la phuah zong siam, sak le phuah zong siam, sak le phuah le lam zong siam lai. Ina amah la sak, a saksak ciang ka ngaihsun ngei lo thu pawlkhat ka ngaihsun, tua pen khamul thu hi lo. Tuni khamul nei mah, ka pulpit tungah sang tu ina, tua khamul thu ka kilang nuam mahmah ina. Aman tu bai su pen Good Friday ciang mite a kibawlsiatna, hamsa tuamna min ciang tawh sa uh hi, cil phih uh hi, ci khawng lai kawm la khua ina mun khat a bang ciang ci leh နှာခေါင်းမွေးတွေ ဆွဲကြတာ၊ ပါးသိုင်းမွေးတွေ ဆွဲကြတာ ci kai le. Topa Jesu pen hong kibawlsiatsak lua mahmah in a nak uh hong kibawlsak hi, a khamul uh kikaisak hi ci maw. Ina pen tua na nai thei mah pen ka ngaihsun ngei lo mate bawlsiatna nam na ka maw. Tuniang in tua na na mu kheukheu mah. Hih tengah siampi thupha pen a lu panin ah a khamul ah picing mahmah ta ci hi ta. Tua in a pumpi bup hong zel ding ci a gen om hi a. Sathau nilh i cih pen kumpite, siampite, kamsangte tungah a khin hi. Tua sathau nilhna i a lim pen divine power, Pasian i vangliatna, divine presence ci-in ah Pasian i ompihna le divine commission, Pasian i sawlna le a lim launa ahi. Gentehna ah Samuel masa a lian 16, a neu 13 sim le hang. Samuel in ah David sathau hong nilh hi. Sathau a nilh ciang Lai Siangtho in ah bang ci na ciamteh hiam cih leh, tua ni a kipanin Topa Kha in khauhtakin David hong uk hi ci. Tua sathau nilhna David tungah a tun a kipanin Topa Kha in khauhtakin David nuntakna ah na sem. David tonpih hi. David kalsuanpih hi. Tu-in na phuakpa genna ah unau sanggamte pumkhat in a tut uh ciangin Pasian ompihna pen van pan lei ah hong kia ta hi ci mah hi. Amen. Kibat lohna tampi tak hong kha ding hi. Ahi hang i tutkhop ciangin van a thupha sathau pen lei ah hong nilh hi, hong kaisuk ta hi ci mah hi. Topa Jesu mahmah in zong Mate 18:20na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, keima min in nih le thum bek nangawn a omkhopna peuhpeuh ah kei ka om hi ci. Omkhopna, tutkhopna, nuntak khop munah i Pasian in ompihna hi. Tua Pasian in Israel-te a tonpih ciangin sunin meipi tawh kalsuanpih a, zanin meikhawng tawh kalsuanpih hi. Pharaoh tua lai-a gam hat mahmah, a hat mahmah. A galkapte tawh a nung, Israel-te a nungta pha lo hi. A mai-ah tuipi in dang hi. A hiang tuipi tawh khak dang zo lo hi. Gal khat khit khat tawh kinawk toto a hi, bangmah in khak zo lo hi. Bang hang? Pasian i ompihna in amau tonpih ding ahih manin a mai lam uh bangmah in khak zo lo a, nang zo lo a, gualzawhna khat khit khat a toto hi. Tuni in i nuntakna, innkuan sungah, i pawlpi sungah thupha i deih ahih leh unau sanggate i tut khawm ding kisam. Pawlpi mite i nuntak khawm ding kisam. Tua ciang bekin Pasian sathau nilhna, tua i nilhna hi Pasian ompihna hong kilang ding a, tua i gualzawhna hong pia ding hi. Amen. Gualzawhna. En i lunggulh pen gualzawhna, daupaina, lawhcinna thupha hi a, a hiang i hih zawh uh pen tutkhawm ding pen hi zo lo hi. Vaihawm khawm ding pen, nuntak khawm ding pen haksa sa hi. A banah a man bang thumna ah bang thu hiam cih leh, tua pen Zion mualte tungah a kia, Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Unau sanggam tutkhop pen sathau mah tawh, sathau nilh tawh a genteh khit ciangin ah daitui tawh na genteh. Palestine-te khuamun pen kha guk sung, kum khat ah kha guk sung guah zut ziahziah a, a zut khit ciang a dang kha guk pen gam khio hi. Guah mu nawn lo. May kha le October kha sung guah mah khat zong sung nawn lo. Saitui tawh a nungta nam ahih manin guah zuk sungin ah tui a hauh mahmah hangin guah zuk nawn lo kha guk sung nuntak zen hamsa mah. Tua ciang amau a ding daitui cih pen nuntakna hong hi. Sathau i cih pen gualzawhna hong, Pasian ompihna hong ahi a, daitui cih pen nuntakna hong ahi. Tua manin Late 23 na phuak David in ah, gamkeu hun om mah ding hi, guah tam mahmah a hun om mah ding ahi a, Topa pen ka tuucingpa ahih manin bangmah ngah lo ding hi. Gamkeu hun, guah zuk nawn vet lo hun nangawn aman kei a ding lo nopna hong mu hi ci. Amen. Tua mah bang guah tam mahmah hun nangawn in zong ute tui lau hi. Tua bang guah tam mahmah tui khawng a luan ziahziah hun lai mah ka Topa kei a ding tui dam, a luang sialsial tui dam hong mu hi ci khamuanna tawh a phuak hi. Tua nuntakna daitui pen hong kaizia pen bangci man na na gen hiam cih leh mual nih tawh na na gen hi. Tua mual nih ah khatna pen saklamah om Hermon mual hi a, a dang khat pen khanglamah om Zion mual hi. Hermon mual le Zion mual pen taiza le 24 bang kigamlan gen a, kilometer 200 bang kihel ding in a gen hi. Saklamah Hermon mual ah Sinai mual bang kawm le a tawntungin vuk om hi, tui om hi. Ahi hang Zion ah le na i gen Palestine gamah kha guk sung tui om a, kha guk sung gam keu hi. Ahi hang la phuakpa na gen a, unau sanggamte a tutkhop liailiai nak le, kithutuakin a omkhop liailiai nak le, bangzah takin Zion ah a keu hangin, bangzah takin haksatna om hangin, hih tengah Hermon a Sinai a thupha in Zion neusak hi, thupha puak ding hi ci. Amen. Bangzah takin kigamlatna lian mah ka sa hi. Tutkhop liailiaina, nuntak khop liailiaina hi. Hermon a duak daitui Zion a nelsak ngeingei mah minam ah, innkuan ah, mimal nuntakna ah hong nelsak hi. Hih tengah daitui a lamdanna bang khat ah bang hiam cih leh, guah le daitui kibang lohna om a, guah in ahih leh hong zuk ding ciang a tungah meikai kimu, hong zuk suk ciang a ging kiza zuauzuau. Tua manin a lasakna ah zong thupha guah zuk mah a, hong ging zuazua ding hi tampi, hong ging zuazua ding hi hong zuk ciang ci. Ahi hang daitui ahih leh tua bang hi lo a, amah pen dai taka hong tang hi. I phawk loh hun, i lamet loh hunin hong tang hi a. Tua mah bangin ah nem amah hong kiat zia na sa ci pen nem lo mah ahih manin a tang ahi a, na a sem mah hiam cih zong kiphawk kha lo hi. Kua tui deihtakin hong ging a, hong su a, a puatham teng amah na na neusak ahi hang, daitui ahi. I phawk tham loh hang, i phawk man loh hang, i kinkhak loh hang, a sungtawngah mun na na la a, i theih loh kikal a sungah, a bungah nuntakna thak na na kikal hi. Amen. La phuak pan a gen pen, i hau muna thupha in a gamlat mahmah hang, Zion a keu mahmah pen neusak hang. I lamet bangin, guah bangin, zu zuahzuah in, ging zuahzuah in, muh theih bangin, mei bangin a kai loh hangin, a sung pan nuntakna gimnamsak hi. A keu teng hong neusak hi. Lei keu teng hong nomsak hi. Thupha hong hi. Kikum khat in i tuk siang, i tuk siang, hong hi siang, hong hi siang. Nuntak kikna thupha hong na Topa pia hi ci hi. I tang nihna le tang thumna a thupaizia a kibang khat pen hiam ci. Tua thupha pen a tung pan a nuai-ah hong tangsun ahi. Paisak hi. Aaron i lu pan a, a khamung pan a pumpi bup sathau in na neusak a, na sukha a. Tua mah bangin a Hermon a sang pan a a niam zaw Zion ah na na tangsun hi. Tua thupha in Aaron i pumpi bup tawpkhak lohna nei lo hi. A pil pente zong sukha hi. A hat pente zong tua thupha in tawp hi. A niam pente a ding zong kicing hi a thupha hi. Hermon a thupha in zong a gamlat mahmah hang Zion va neusak zong hi. Tua tunglam pan a hong kai thupha, tunglam a kihonhon nak leh a nuai lamah nuntakna thupha om hi. A nuai lamah gualzawhna thupha om hi. Hih tengah Lai Siangtho in a gen thusim khat pen bang hiam cih leh, vantunga tua a tunglam pan hong kaisuk ding thupha, a tunglam pan hong taksuk ding dai i lamet leh, tua a kihonna a hlu a chet a tawh ding pen koi hiam, koi a om hiam cih leh, van ah om lo a, lei ah om hi. Lei ah i tutkhop lianlian nak leh, unau sanggamte i kiholim theih nak leh, van na kihon a, van na kihon nak leh, kuamah in i ma hong khak zo lo hi. Bangzah khuahun hamsa mah se leh, bangzah takin kikeu mah se leh, nuntakna hong hamsa mah se leh, Hermon a daitui in Zion a neusak mah bang i nuntakna a neusak. En i mangngilh zel pen bang hiam cih leh, thupha deih in vanlam kikoko hang a, a tunglam dakdak hang a, ahi hang lei ah i et dingte, lei ah i phawk dingte, lei ah i tutpih dingte, i kihopih dingte kiphawk kha lo zel hi. A tunglam ki-eng lo kha zel a, a nuailam kimangngilh kha zel. Tua ahih manin tu kum ah thupha ngah nuntakna i cihna ah i kin ding pen van neusiah i cihna hi masa lo a, van a kihon nadingin lei ah gamtang khawm ding hi, kiho khawm ding hi, nungta khawm ding hi cih kisawm hi. Innkuan kik leng cih lai sak ah, la phawk pan ngaih mahmah in a sa. Bukno khat sung zong nuam na, bukno khat sung zong nuam na, innkuan kik leng. A ban a man, Pasian in van pan hong lipih hi, hih tengah innkuan kik leng ci. Hih tengah i om khop lianlian nak leh a tungah i Pa zong hong nuih hi ci a. A tawpna ah a man bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua mun ah a pia hi ci. Tua mun ah i tampi takin ngaihsun a tam ding a, tua mun a cih bang hiam cih leh a lungkhiatna kibang kha ding hi. Pawlkhat Zionism, Zion a thupisak deuhte, tua mun a cih pen Zion mual a cih mun hi, Jerusalem a omna mun hi. Bang hang, tua pen Pasian mual hi, a lim ngei lo ding mual hi, Pasian ompihna lim hi, Pasian huhna omna mun hi ci kha ding. Israel ten tua mun a cih pen unau sanggamte a omkhopna, Pasian tawh thuciam khat lai, Pasian teltuamte omna mun a mi zaw hi ci mah pen khat lo. A nei lian hi. Pawlkhat in a mun ci ding hi, pawlkhat Israel minam teltuam minam hi ci kha ding uh. Ahi hang tuni a mai a kisim teng tawh hong kik hi ci, tua mun a cihna. A mun le a mual a gen nopna, a nature a gen nopna hi lo a, a minam zong a gen nopna hi lo a, tua mun a cih unau sanggam teng tutkhopna lungsim a om hi. Amen. Africa ten kammal khat na zang uh a, Ubuntu. Khat vei ci ka mai dia. Ubuntu. Tun computer ten zong zang a, amau bel pawlkhat khat Ubuntu ci, Ubuntu ci. A kammal pen i tawh kisai in anthropologist ten nuntak ila sin khat Africa lam ah. Khat vei pen aman naupangte lakah games kimawl a pen sa. Naupangte kai khawm. Rin ciang a mai-ah neng ding singgah ci mahmah gamla khat ah lawhpi khat ah koih hi ci. Kei, ken tun khat nih thum hong ci ding in ah, a masasa, tua lawh hong a tung masasa singgah na thei ding. Ready maw? Ready. Tua leh khat, nih, thum. Ci pen naupang ken tai ngeingai in ah a lawh a, nek theih pen tawh kitu. Ci pen a lawh a, a hiang a naupangte tua mah tai ngeingai lo in ah, khat le khat a khut kilen in ah tua nek theih singgah om man uh ah va pai khawm uh hi. A vek un tun khat in tung uh ahih manin a vek un a lawhpi sungah om singgah in nek khawm uh hi. Tua anthropologist pan lam a sa. A bang hi dan mawk hiam aw, why? Bangci dan nei wan aw pen lamdang si. Amah a sukna bang a tung masasa kitu ding hi na. A hoih penpen tang na ding tang ding ci a. Bang hong hiam ci a. Ubuntu. Ken no, midangte na khasiat lai dan kei bang hang lungdam thei. Bang hang cih leh Ubuntu cih a khiatna pen, I am because we are. Eite i om khop ciangin kei a nungta pan hi. I nuntak khop lianlian man bekin kei cih pen a om thei hi. Nang le kei a nungta khawm hi hang. Ka nuntakna kei nang tung kinga nga, nang na nuntakna ding na kei tung hong kinga hi. A kinungta tuak hi a, a kiphattuampih tuak hi a ci a gen nopna kammal hi. Tua lungsim hi, la phuakpa in a gen nop pen. Sanggamte a tup khop ciangin a ci. Ka nai i gen thupha nam nih a kaina mun pen. Khat kia tangtat a, khat kia lawhcing a omna mun tua lungsim hi. Zopau nak ah bang om hiam cih leh, thawngsiam nungta ne buk si ci. Thawngsiam le a kinungta hi, ne buk lian si ci. Thang Ho le Lian Kio a lungsim put mah uh. A neih sunsun thawngsiam uh a nungta a khuaza zo hi. Tua banga kipumkhatna lungsim a om na mun ah, nuntak khop liailiai na mun ah Pasian in nuntak tawntungna thupha pia hi. Amen. Nuntak tawntungna thupha pia hi. Thukhupna lamah pai hang a, Bonhoeffer, Dietrich Bonhoeffer in galpi nih kim tengah Nazi ten a thuneih mahmah laitak, tua laitak in ah Jew te, Christian te, Jew te kibawlsia hi. Aman Life Together cih a lim khat a, tua sung kammal khat na zang. Bang na gen hiam cih leh, a burden to brother is true brother. A burden to brother is true brother. I sanggam, i sanggam khat tungah ei pen ama van gik i suak taktak ciangin ei pen a sanggam taktak hi pan hi. A letna pen pen hi ci. Midang khat i hamsatna pen en puakpih i van gik a suak ciangin amah tawh ei pen sanggam taktak hi pan hi. Unau taktak hi pan hi. En un, sanggamte a cih pen tua cih lo hi. Kinai maimai cih, tukhawm maimai cih, pawlpi khat sungah omkhawm maimai cih. Khat i van gik pen khat in puakpih ciang, khat i lungdamna khat in lungdampih ciang, khat i dahna khat in i dahpih ciang, tua bang i nuntak taktak ciangin ah tua sungah thupha te mai pan in ah i tawksak nuam hi a. Ina i gen masak khempeuh kawm tawh in lungngai ni ci leh, tuhun nuntak hamsat mahmahna hun sungah tangtatna a tam mahmahna, individualism a hat mahmahna sungah hontak khopna lungsim, ubuntu ahih kei leh thangho le liando lungsim i put kei leh, i neih kei leh kikhuasa zo lo ding hi. Thupha kisam zo lo ding hi. A banah identity crisis le kipumkhatna crisis i tuahna Kawlgam le Zomite sungah sisan in a gawm Israelte, thuciam khatah Pasian khat in a gawm kik Israelte bangin i sisan le i Pasian i biakna in hong gawm kik leh thupha i tang ding tampi tak om ding hi. A kiphawksak ding hi. Tua sisan le biakna i upna i Pasian hong gawm a hong tutkhopsak ngeingeina le i mai-ah bangbang haksatna om ta leh gualzawhna Pasian sathau nilhna in i mai-ah om na hi. Amen. Bangmah in i mailam hong khaktan zo lo ding hi. Tua mah bangin bangzah tak keu i kisak hang, hawm i kisak hang, Hermon in ah Zion a nelsak ngeingei mah bangin, nuntak kikna thupha a piak teitei mah bangin, i nuntakna ah zong, i innkuan ah zong, i pawlpi ah zong, i minam ah zong nuntak kikna thupha khatvei hong tung ding hi. Tua kipumkhatna a om thupha i ngimna bang hiam? Ei phattuam nading hiam cih leh hi lo a, i pumkhatna i ngah ding dena lawhcinnate dena nuntak kikna thuphate hi. Ei a ding hi zo in hong siam, van a van kongkhak hong honsak